Шыцқәара аҳаблаҿы инхоит 180 ҵзы инарзынаԥшуа ауааԥсыра, уахь иуназго мҩаду ҟаҵатәны иҟоуижьҭеи акрааҵуеит. 2 километраки бжаки инарзынаԥшуа амҩа акаҭран ықәҵатәуп. Акырынтә араион анапхгарахь идҵаалахьан, аха уи амҩа аҟаҵаразы имаҷымкәа ахарџь аҭахуп азы. Иахьа уажәраанӡагьы азҵаара ӡбамкәа иаанхеит. Мышқәак раԥхьа аҳабла уахьналало амҩаду аҿы аԥыза-министр Александр Анқәаб Ешыра ақыҭа ауааԥсыра реиԥылара мҩаԥысит. Иазгәаҭатәуп асоциалтә ҳақәа рҿы ирыҩуаз ақыҭа ауааԥсыра аԥыза-министр имҩа ркит ҳәа аинформациа шҵаҵӷәыдоу. Ари аиԥылара азԥхьагәаҭан, амҩа хадаҿы изалхыз аҭыԥ маншәалан азы ауп. Аԥыза-министр ақыҭа ауааԥсыра рааԥхьара идкылан дрызцеит, ргәы иҵхо дазҵаарц азы. Зегьы ирыман алшара рпроблемақәа ртәы аҳәара, ус егьыҟаҵан, иҳәоит Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа. Абри ахҭыс иахырҟьаны ирыҩуа имцуп. Ауаа иашаҵәҟьаны агәынамӡарақәа рымоуп, нас, хахь ишысҳәаз еиԥш, амҩа ҳҭахуп, аӡы ҳҭахуп, алашара ҳҭахуп. Абри азҵаарақәа рылацәажәаразы аиԥылара мҩаԥган, адырра сыман, адырра иман апарламент адепутат Фазлы Елизбар-иԥа, аԥыза-министргьы ари аҩыза аинформациа идыруан. Убри аҟынтә ашьыжь нас аусура даауеит, амҩа агәҭаны акәын, амҩа ркны гьын ҳаус уадаҩра акагь ҳамаӡамызт. Аиԥылара мҩаԥысит, аӡәы иакәым егьи ихы иақәнаргауа исҳәахьан еиԥш иҟазҵо аӡәгьы дҳамаӡам, нас ауаа шеицәажәоз еиԥш рыгәҭыхақәа еибырҳәеит. Ауааԥсыра ирҭахуп дара ахьынхо аҭыԥ аԥсшьаҩцәа адрыԥхьаларц. Шыцқәара аҳабла амшын иаԥнуп. Уаҟа заамҭа зхысгарц зҭаху атуристцәа маҷым, аха амҩа аҭагылазаашьа анырбалак рыҽныркылоит, рҳәоит ауааԥсыра. Убри амҩа астратегиатә мҩоуп. Аибашьра анцоз, ҳаибашьцәагьы ҳаргьы устәи ибжьысуан, атехникагьы устәи ибжьыргон, абас азначение змоу мҩаны иҳамоуп убри. Араион иалшаӡом уи еиԥш ыҟоу. 33 миллион иахьа убри амҩа иақәырӡны, алшара зцәымам саргьы издыруеит, шәаргьы ижәдыруеит. Уи иара Залсин Сергеевичгьы абзиа идкылазаат, тоже хорошо в курсе дела. Идыруеит. Аԥыза-министри ауааԥсыреи реиԥылараҿы аилибакаара аарԥшны аицәажәара мҩаԥган, уажәы амҩаду аҟаҵаразы иахәҭоу аԥара азоурыжьразы амҩақәа азыԥшаара иаҿуп. Анхацәагьы ргәынамӡара еилыркаауеит, ирбоит аԥхын аамҭазы аԥара дырҳар шырҭаху, аинфраструктура анышьақәыргылаха рыԥсҭазаара аҽаԥсахуеит. Иахьазгьы иҳалшо ҟаҳҵоит, амҩа бӷанҷ иқәҳаԥсоит, аха уи аамҭалатәиуп, иҳәоит Алхас Ҷыҭанаа. Ҳалшарақәа рыла аӡы аус бжеиҳан иӡбоуп, алашарагьы цәгьамкәа иҟоуп. Амҩа ус ӡбазар, ауаа рхныҟәгарҭа рԥшааратәы, еиҿыркааратәы алшара роуеит, абри ауп изызку. Акаҭран зҭахымда, амҩа бзиа зҭахымда, аха абри аҿаҵаҿы, 2500 метраҿы абри амҩа заҭаху абри азоуп, ауаа аԥсшьаҩцәа рыдыркыларатәы аҭагылазаашьа ҟаларазы, иманшәалахаразы. Шыцқәара аҳабла ҳалсит, иубоит ана-ара ауааԥсыра аԥсшьарҭатә ҩнқәа рыргылара ишаҿу. Амшын аԥшаҳәа акәзар ԥслымӡроуп. Араҟа заамҭа зхызгогьы рацәаҩхар алшоит ишахәҭоу еиԥш амҩа шьақәыргыланы ианыҟала. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.